Thai nama mangai dana hanu bangga hanu bingga lerameba anda kamai tauge mobani gi machanu pam khaksu leijaram bazani ada masina khoigi ningthaugi lanmi oiramba ada lan chokna bada machanu paje sidokhraba aduna machanu paje sidokhrabnina mabani je hingdabadi yadabanina ne moigi hingon yam chawdaba pangchaw chawdaba hingon sida khoigi tilhau dang thaba haidine tilhau char dagi hena leijadaba atopa char leigadaba paisa su leijadaba andaida mabani je ngasaigi tilhau ji tharaga andagi maga hek yum lonna na leiba imung amda thabak khara suraga moina pirakpa paisa duna ata moida khara leiraga dagi ngasai tilhau ji ga dum chaba andagi yumthang nariba mi jina kyam phatage da lupa 10 tagadaba gi khusumanje manga khare pirak andagi ata moida khare pirak yam phattaba sai yum lonariba miji andamain tawdana mabani je hingedana andagi di chomdana ne no kamai tawgeda ningthaugi konungjidane moi khunjigi ningthauje sijina magi mantri manai mayamjida hange aigi khunja chingjibu nungaina palibra wanabu palibra kamai tawrige na mana manai jingjida hange ne andagi manai singjina hai amana mu nungai ningthau nungaina palida anai dagi manai amana mu iningthau waida anam hai dagi manai amana mu iningthau mama khangjaba mama ujaba ngaktani moina khumibase aduna iningthauna amuktang koithoga yengbana chungani aidi aduna phagadra in khali ningthau ana haire adai majo phare masidi ai phijam chelaga untang koiraga yengba iduni na khandana maje ningthaugi phijon chetabida ijam chamba phijon chelaga koigi sagon thauraga maje matang yum pareng leiba jingji mana matang chatana miyengba sidane numita sale ne numita salakba sida mana sum yengakpada yumdongi meiji loin thaleba yum khudingwakse aduga mai haibadi thangmai budonga thanabado hojikti electric thaledana adaida yumam khakti imam mamaga leiba ana mana has masigi yum jimdi imam mamna leine masigu mi leina bazala leina dabzala tang changa yenge na mana changaga yumjibu kana leige hangbajida ngasai hanubaga hanubiga gi mayumje si oirameba anda hanubijina tholaga ibungo kana oiramno kari hage na hai ben aije lam koiba lakpani ado numita thokre iben gi jida ngasi ahingjimta lekjage na haijage lakpani bel lao na mana taram haro koksalena kangdon jo malai janu bana tumambagi adu de nang tumo andaida ngai ningthaujina bel ichanupa ti kadai jakhige ichanupa na tumambagi sulei hairsibo nai bungo khoigi khunjigi ningthaugi ne lanmi oirami lan chokna badane jado leigidre aduna napuga igada ngaire leirije yumjida ana haire hanubisina andagidi la se tal ani ji khaklei akhoigidi tal ani je nangna ma charo ama jinane napuga iga yenara jarage aduga ne yenjang di leite tilhau ji ga jaga doini nang kaisu khanganu ko ana hai kaisu kaide dai bel na hairaga maju chare adagidi tumme no ngalaga agalakpa ji nga saige bel ayamu hallage ando iben gi tilhau do yam hawi aduga koi sigi lamjigi ining thaudo tilhau je yam pamjabani aduna ining thauda iben gi tilhau je khara khudon poloina khara katluradine ining thauna harau boda loigani bel na haire ane ho pare bungo ai hayenge katluba iduni hai bel ai yaurage ko chalage bel na harga maje chagon ji thauraga chakre kuduk thaura chakre andagidi ngasai ningthauduna hangibadadine hayeng dine hanubi ma sumaina lakani aduna aigi yathang amu hangba changaktrajune heta changhala uko na magi manai jingjuda thongakpa jingjuda hairameba hoi na manai jingju lehore andagidi mathangi nongan badadi ngasai gi hanubi duna ne bora khaw macha mana puba ngamgadaba tilhau je phaja khandana
ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯖꯅ ꯄꯨꯟꯖꯜꯂ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯗ ꯊꯣꯡꯀꯠꯂꯒ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯂꯦꯅꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯎꯅꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯥꯅ ꯊꯣꯡ ꯉꯥꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯣ ꯏꯕꯦꯟ ꯆꯪꯕꯤꯌꯨ ꯆꯪꯕꯤꯌꯨꯅ ꯆꯪꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯦꯟꯅꯅꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯏꯕꯦꯟ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯦꯡꯈꯠꯄꯤꯔꯣ ꯂꯦꯡꯈꯠꯄꯤꯔꯣꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯕ ꯇꯤꯜꯍꯧꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯀꯠꯆꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕꯦꯟꯁꯦ ꯏꯕꯦꯟ ꯑꯁ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯕ ꯇꯤꯜꯍꯧꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯏꯕꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯦꯟ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯤꯜꯍꯧꯁꯦ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯔꯛꯄꯁꯤꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯕꯦꯟꯗ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯄꯣꯠ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯑꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯅ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯦꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯈꯥꯎ ꯕꯣꯔꯥ ꯈꯥꯎ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯥꯎ ꯑꯃꯗ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯏꯕꯦꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯟꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯕꯦꯟ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯏꯕꯦꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯊꯣꯡꯗꯅꯦ ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯗ ꯇꯣꯡꯉꯒꯅꯦ ꯏꯕꯦꯟ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯏꯕ ꯕꯣꯔꯥ ꯈꯥꯎꯗꯨꯃ ꯊꯥꯡꯀꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯇꯣꯡꯉꯒ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯑꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯈꯥꯎꯗꯣ ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯅꯦ ꯈꯥꯎ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯄꯤꯔꯨꯕꯗோ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯏꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ ꯊꯣꯛꯑꯒꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯁꯦ ꯊꯣꯛꯑ ꯌꯦꯡꯕꯁꯤꯗꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦꯅꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯦ ꯑꯁ ꯏꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯦ ꯑꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯉꯥꯡꯅꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜꯒꯥꯁꯦ ꯂꯩꯗꯅ ꯌꯨꯝꯒꯥꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯇꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯍꯦꯛ ꯁꯨꯔꯒ ꯈꯨꯠꯁꯨꯃꯟꯒꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯈꯤꯇꯪ ꯄꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯃꯛꯇꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯍꯪꯒꯦꯗ ꯅꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯅꯣ ꯌꯨꯝꯒꯁꯦ ꯁꯥꯒꯠꯂꯗꯅ ꯄꯩꯁꯥꯒ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣꯅꯦꯅ ꯍꯪꯕꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯀꯩꯝꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜꯗ ꯊꯥꯕ ꯇꯤꯜꯍꯧꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯈꯔ ꯀꯠꯂꯨꯏꯌꯦ ꯇꯤꯜꯍꯧꯗꯣ ꯀꯠꯂꯨꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯄꯣꯠ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕꯗꯨꯒ ꯆꯥꯎꯕ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅꯅꯦ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯣꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯇꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯅꯔꯛꯏꯅꯤꯅꯦꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯏꯁꯦꯡ ꯁꯦꯡꯒꯩ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯕ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯑꯩꯁ ꯃꯥꯗꯤ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯕꯣꯔꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯔꯒ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯕꯣꯔꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜ 3-4ꯁꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯠꯂꯨꯔꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯈꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯒꯣꯜ 3-4ꯁꯦ ꯀꯠꯂꯨꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯠꯂꯨꯔꯒꯦ ꯑꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯈꯜꯂꯦꯅꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ 3-4 ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯀꯠꯂꯨꯅꯦꯅ ꯄꯣꯔꯛꯑꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯑꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯁꯒꯣꯜ 3-4 ꯂꯣꯏꯖꯩ ꯁꯒꯣꯜ 3-4ꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯡꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯗꯒ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯀꯠꯆꯅꯤꯡꯃꯟꯒꯤꯗꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯀꯠꯀꯦꯅ ꯄꯣꯔꯛꯏꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯅ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯒꯣꯜꯁꯪꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯨ ꯆꯠꯂꯨ ꯀꯥꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯈꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯄꯣꯔꯛꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯣꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯅ ꯍꯪꯉꯛꯑꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯇꯝꯃꯒꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯦꯅ ꯇꯥꯖꯩ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯄꯣꯠ ꯑꯝꯇ ꯍꯟꯕꯤꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅ ꯍꯩꯁ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯍꯅꯨꯕꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯤꯡꯃꯟꯒꯤꯗꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯔꯝ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯄꯔꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯔꯒꯦꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯀꯥꯎꯔꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯣꯔꯥ ꯈꯥꯎ ꯃꯌꯣꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯄꯣꯔꯛꯎ ꯄꯨꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯦ ꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯄꯣꯠ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯈꯥꯎꯁꯦ ꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯕꯣꯔꯥ ꯈꯥꯎꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯆꯔꯣꯏ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯆꯔꯣꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯍꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯗꯧꯅꯦꯅ ꯕꯣꯔꯥ ꯈꯥꯎꯗꯣ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯊꯣꯡꯀꯠꯂꯦꯔꯒ ꯄꯣꯔꯛꯑꯦ ꯄꯣꯔꯛꯑꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯒꯤꯗꯅ
ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯅꯤ ꯄꯨꯛꯂꯪ ꯂꯪꯒꯩꯅ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯑ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯀꯠꯂꯝꯕ ꯕꯣꯔꯥ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯌꯥꯎꯕ ꯕꯣꯔꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯄꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯀꯜꯂꯛꯎꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜꯁꯨ ꯃꯥꯡꯉꯦ ꯈꯨꯗꯣꯟꯁꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯩꯁꯥꯁꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯤꯜꯍꯧ ꯉꯥꯛꯇ ꯐꯪꯉꯦꯗꯅ